Inut Sarpimar Ananish Enghipi puabang pi alangli hempen damjui nonputa hemnang chililidet. Alangli Ananish Enghipi puabang pi hempen damjui nonputa hemnang chililidet. Alangli hempen kidam arni kidam tangpai kunia ciklo nipai sirkep arni bomti arni pen barjui nonpuarni anta hemnang chililidet. Alangli sopo Inut citikang bopsi damjulo. Alangli sopo ningkan trok bedlang. Alangli sopo abang apaya pan kacuri lokai kita mekri meklang pensi dolo. Alangli sarpi sarburatum manghu prongsi dolo. Lasi alangli pantek long abang aling sitame la aber kipi pono nomor along nang berta ekvekta. 8474836684. Alangli hempen dam jui pen alangli pan punle kol dunta longle. Alangli konatong kidolune. Lasi madu abang pubang piatum le teglong sitame nang pachini ekvekta pusi ahemasor tumpen chuning ripon. Jiriken Deng Pen Carmel Tiso Report, Karbianglong, TV9 News.